Karbi Anglong la media do-an aphan neli kehang ateng pen kevang thek apot kadokave aphan choro lo. Pini labangso media nangtum aphan nangkehang nangkok alam aputhak abangke Tuliram Ronghang ningkan 11 kachari pen alangli Golden Man pu kehok alam aputhak si neli ethe theni lamthe paklang ponji. Ningkan 12 CEM Tuliram Ronghang kachari kechok aputhak BJP kethek kere atum, kethek kere atum karcho amei padoponlo. Ningkan 12 ahut CEM Tuliram Ronghang keklem thekthe lapen kepachun thekthe angton. Alangli Article 244A pachun thekthedetlo. Pen PGR, VGR eviction klem thekthedetlo. Council a-voter list non-tribal atum aphan ingthanthedetlo. Land patta non-tribal atum aphan ingthan thekthedetlo. Song throk atum akemang, ahemprek akemang alangli pachun pi thekthedetlo. Lapen trading license non-tribal atum aphan ingthan ponpedetlo pen job card beneficiary atum aphan 100 days job guarantee pi thekthedetlo. Lake alangli ningkan 12, ningkan 11 kachari along keklem thekthe angthek dolang. Sa pini neli la-ansi paklang chotpo. Lason thakthak si alangli ningkan 12 CEM klembom ahut, kacharibom ahut, student leader aphan jail kethap asai klemlo. Facebook along lamthe ketok atum aphan jail kethap lapen kidnap pen kether kehap ta padoponlo. Lasonsi panel discussion ahut tame khei angbong achethok kangkep lapen lam kangtang lason ta nangklanglo. Lasonsi gunda atum aphan ahem toisi nepdam pen, nepdam chek pen kether kehap asai ta padolo. Karbi ahem illegal pu amen pen hem kepri asai ta klemponlo. Lapen autonomous state kachesong atum aphan jail kebeng lapen give and take policy kachesong atum aphan jail kethap. Lasonsi ration card asang kangthan asai klemlo. Lapen mike rot longle pu asai ta alangli klemlo. Lapen meeting do longle pu asai ta alangli klemlo. La alang ningkan 12 along. Lasi tho ningkan 11 along neli pudamji abangke Tuliram Ronghang jongsi Karbi akhei aphan development van-olo lapen Karbi akhei aphan klempilo pulo tangte neli alangliphan kipuji abangke lahenlo. Alangli ningkan 11 angbong chiposi autonomous state alam pachun thekthedetlo. Karbi arat ke autonomous state akemang ke anuttin aning arlo ekdom chethap-elo, full chethap-elo, je mentusi autonomous state kelong ma. Sa Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong autonomous state pachun thekthedetlo. Jongsi autonomous state pachundet te, ne CEM man longledetpo, ne rat aphan chongthuidetlo pu laso akemang ke Tuliram aphu along do lagi. Lasi alangli ke autonomous aphan isi kepachobai lapen election kechepai aphan chot. Lapen ne alangliphan kipuji abangke lahenlo. Tuliram Ronghang ke kipu ke mei meeting along pu ke itum autonomous state ta hang nangji, itum development ta klem nangji. Seta autonomous state kachesong atum aphan kopi pulo jail kethap kente. Halabangso alam hini non karjuji ne Tuliram Ronghang ke aphan. Pini Simeon Rongphar ta autonomous state aputhak si kachesonglo. Alangphan ta jail kethap si kether pensi jail thaplo. Pini alangli chepondetlo. Lasonsi anut anut aphan ta therlo, seta APHLC leader aphan pini klem un-edetlo alangli. Lasi lason asai abangke alangli ta ington nangji. Lapen kopine Facebook along ketok pen jongsi ahem nepdam chek pen gym along ponsi ketheng kechok asai klem abangke lake alang ington nangji. Alangli CEM kedoji ot ave lake. Lason amonit aphansi Golden Man kipu lake therak meme alam. Bang ta nangnek thuji lake. Kosonsi Golden Man kelonglo alangliphan. Kosonsi ke-irma pu ne lake. Ne phusi inut sudaklo. Jongsi inut Golden Man pulo tangte khei angbong kapacharvo alam pavedet nangji. Khei angbong keplak kepli avedet nangji. Party alam pupe pensi alangli achar asai ta klem nangji. Non langdam sinang. Ration card keron amen pen party amen keplak. Non B Form longle patta kapi amen pen. Nang ke APHLC, nang ke BJP, tho nang Congress, nang CPIML, nang ASDC, nangtum hai nangpipe, lagle te poisa nangpinoi pusi bang pupu. Pon sita nelitum aphan message nanglo. ha Dolamara pen. Ante labangso land patta komat aphanlo kipi ke ante puthot to. Tuliram Ronghang lakh pho pi pusi alangli pi-etlo pusi pu. Komatlo lakh pho kelong. Pini nangtum media atum chini komatsi lakh pho patta kelong ma lata chinilang. Kachini komatlo ke Tuliram Ronghang si chinichot. Rat chinine pini arni anta. Rat matlo chini ke. Media atum ta report pi-e alanglitum. Jongsi ahok alangli lakh pho pite media atum ta pinoi. Notice pinoi alanglitum jo. Neli lakh pho pi-etlo pu nanglitum ta langnoi ya proof pu. Rat aphan paklangnon. Ipu la paklang haidet ke alangli. Lasi Tuliram Ronghang asonthot kapachobai pen rat aphan pamanghu lake Karbi Anglong alangliphan ta itum chini nang lake. Lapen lason abang alangli ington nang. Lason thakthaksi Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong. Dei, ningkan 11 angbong ke Karbi Anglong angtan aphrang phrang kachar atum klemkle pin asai ta meeting kedamlo alangli homosti amatlo. Mike kedo meeting dobomsi mike ta rotlongle. Mike ana nangsan dun-et. Halaso a-ot a-character non anta padobomlang, halaso ajutang non alangli rimbomlang. Alangli pulo itum chetheng chechok nanglo ASDC akai ahut ason ma itum klem nangnelo pu. Seta alangli practical ke paklembomlang non ta. Komat ahem dampo thumpo ha, rubber bagan along pondet ha, gym along pondet ahem pen than ponjok. Lason asai keklem ke lake ante. Kompi ajutang lo ke, keme ajutang lo mante lake. Lasi lason ajutang langno alangli keklem abang ke ington nangpo. Lapen lason atum aphan jongsi alangli kali pute halatum aphan pirates noi ante. Pi apotlo pirates ahedet ke ante. Non a pirates rela. Nonsi alangli jongsi arrest nangji pute non a pirates noi. Lapen non ot langno kachoklem asai kup kosi nangbatlo. Komat akai ahutlo ante. Tuliram Ronghang CM kacharibom akai ahutlo ke ante. Ningkan 11 alangli kacharibom ahutlo ke ante lake ma. Song throk atum akemang. Hele chi-ot, ot pame apran amu chipidet atum. Pini arni anta atum aphan mesen avarsai pi thekthe CM Tuliram Ronghang. Alangtum theng kachojor. Ok kachojor asai si paklemthu. Alangtum Hemprek akemang alangtum hat Delhi jorpi damdet. Non konat ante lahai CM EM atum nalo kadet ke ante. Latum akemang ke lake kopine development aphan ke latum akemang ke Hemprek aphansi kemang. Kejapon ta Tuliram Ronghang si japonlo ke ante. Tuliram Ronghang si song throk atum aphan kejaponlo. Pi apotlo Hemprek alam alangli hadak Delhi along pudundedet ke ante. Song throk atum aphan alangli kechojor kalilang ma ante. Song throk kemang alangli si lang palu pichot kalilang ma Tuliram Ronghang ke halake ningkan 11 angbong ke ante. Pi apotlo itum ningje hai abang itum Karbi Anglong arat atum. Student leader atum pi apotlo ningje haidet ke ante. Itum autonomous state nangji pulotangte itum pi apotlo Tuliram Ronghang non ta klemkledet, lata itum arju nangkok. Non song throk atum pilo klem un ke thato. Latum aphan case pabon krailo. Case anta alangli pajok pi thekthe ke ante. Kaita court along kedam kailo court malo poisa pi abang do. Tuliram Ronghang achiklo chiklo poisa pi ma alanglitum ha. Pipe. Tuliram Ronghang pipe non anta. Kipi kali development scheme anta 20%, 30% Tuliram Ronghang si klemdetlo ke ante. Taralangso ahem kevan komatlo te song throk atum si vanlo. Council a-package komatlo van ke, MOS a-package komatlo van, Tuliram Ronghang le kevan kali lake. Song throk atum kachesong si van. Te latum song throk atum pini longlo ma lahai scheme ke. Komatlo contract kelong. Tuliram pen kechemesen, Tuliram adon. Lapen angtan pen kevang a-Bihari atum, a-Marwari atum si long. Komatlo kelong ke ante. Kachesong ke Karbi Anglong arat. Riso ejang atum si apran mo chipundet si kachesong. Te kelong komatlo te angtan pen kevang atum. Halatum tong apran amo chipi ma. Ahem nangkimtanglo, ahem nangkimtang lake ahem kor adet ni pu he. Non isi along lo 26 constituency along mini stadium kimlo. Te haladak development malo kelong ante. Ahem kimtanglo Karbi atum laso ahem kor chet chet tong chomi mate. Latong apok kangkrang ma. A development ke mala acho ke mala pon ke. Ha angtan pen kevang atum. Tuliram Ronghang ningkan 11 klem alam lo ke ante. Alam mo lo ke ante. Jongsi alangli klem pulo tangte Karbi dak kedo youth atum aphan. Dak kedo youth atum aphan alangli varsai pinoi. Pen song throk atum aphan. Contract pinoi latum aphan. Beha keklem avarsai latum aphan pinoi. Pi apotlo pipedet ke. Komat Tuliram pen chemesen a-leader somasi pichot lake kali, lake development kali. Lason amen ke golden men ki-ir puta therak chumi mesen neli. Lasi lahai alam abang ke non Tuliram Ronghang rat aphan kapachobai lang ington milu. Lapen ington nangpo alangli. Pen rat atum ta alangliphan Ingsai nangpo, kangsai nang ke election ahut ingsai pame nang. Non kevangji MAC election. Tuliram Ronghang CM paman bomlang pote Karbi Anglong lake Tuliram Ronghang asakor si manpo lake. Karbi akhei aphan lake kepavirji nasi dambom non ta. Longle kachojor ma lo. Longle kachojor ma lo, rong asor le longle kachojor kali, neli labangso alam aphrang ningjelo. Border along longle chojor punoi, rong along longle chojor punoi, rong asor le longle chojor kali, rong asor le patta kipi kali. Patta kipi ke mondol atum report vanpo, ARO aphan pipo, ARO ma lo, ARO along ma lo, last ke kangchabi ke, EM pen CM si ingchabi ke, authority ma lo to ke, council, council pulote ma lo CM. Te CM jongsi lahai ingchap chip ni patta pir te CM si longle kachojor lo ke ante. Karbi Anglong Autonomous Council si dalal lo lake. Longle alam mafia lo latum si. Rong asor le longle mafia kali. Mondol atum le dalal kali lake. Mondol atum ke report ponpo jo sir. Longle patta la thon selam pinai ma selam pinangne. Langnoi. Hoi ko lake pinangne pu nangpo ke ante. Pi pulo te lahai klemkledet ke ante. Alangli pulo pen pulo lakh pho. Lakh pho ke Tuliram Ronghang hala non alangtum theklo Disama. Lapen hala pilo po Jilangso. Hala puke le ma, na ma longle lo ke. Tuliram Ronghang aphu pele lake. Kangpai ke lake. Kipan ke lake. Lake forest central reserve alongle lake. Wildlife sanctuary alongle. Anke haladak kedo Jilangso kedo arat abang ke nangtum ke dak forest land lake nangtum dolongle pu abang ke kether dam. Ahem ke pridam. Sita Tuliram Ronghang hadak chiri suri hini alongle alangli dokholdet. Alangli patta land selamdet. Pilo cattle farm selamlo. Kove lo. Ante lake forest land kalilang mente. Rong aso aphan abang ke eviction nangji. Tuliram Ronghang alongle aphan eviction nangne pu lake konat aron lake ante. Konat constitution along ketok ke ante. Lasi matha pame nangji rat atum ta. Lapen officer atum ta matha pame nangji. APHLC ai netum jongsi council kesari pote netum ke inut aphanta loli. Netum keklem ke nangli somar aphan mo non aphi ta mesen nai, nangli somar ta mo non aphi jok vanai pusi netum keklem. Dak Congress, BJP, komat APHLC, ASDC pu alam vangvelo, Karbi akhei Anglong akhei pusi netum kam klem. Lapen non Karbi Anglong non kacheplang pilo, non kacheplang pilo. Rong arlo sang kethan. Lake Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong si kacheplanglo. Inut along, inut beneficiary, inut la ration card. Edon jongsi bang pho pulo tangte lin pho ke lake nangsang pivek nangpo. Komat aphan lapu tang LAMPS lapen hala pilo dealers atum aphan. Anke hala dealers atum aphan, dealers atum aphan ke sang than unpo, sang en unpo. Sang en unpo pulo tangte alanglitum commission ke komatlo lon ke dealers atum. Dealers atum pen commission komatlo ponji ke, lake CM atum pen ta pine pina do ponte. Ave pute koson atum sang nangthan mati. Lapen lin pho asang ke latum aphansi kithik pilo. Patumi het ta Manja along klanglo. Mohong Diju along. Inut dealers mane FP shop ahemphu abang ke jinso ta meme. Ning duk meme alam. Jangre bang athom. Halabangso abangphu aphansi ningkan hini lo sang pacho-en longle, kether kehap dun pensi kangchek kangnin dunsi alanglitum aphan sang ta pa-en longle. Ante Tuliram Ronghang ningkan 12 keklem a-development lo ma lake. To ningkan 11 keklem a-development lo mante. Jongsi Karbi akhei aphan inglong keduk kelar aphan kanghon kajinso pute pulo sang pathan longre ke. Konat aron lo ketok ke inut along adha kg tho, 1 kg tho lason ilin along, ilin kethan dunji pu konat aron lo ketok ke. Konat a-circular lo Tuliram Ronghang ke paklang thek nangpo rat aphan lapen haladak supply director atum ta paklang thek nangpo lake, food and civil supply director ta paklang thek nangpo. Jongsi paklang thekthe pulo tangte nelitum ke case pipo lake. Prapjin pen nelitum ke a-dealers tin, a-LAMPS tin nelitum case pilabi lake. Lasi Karbi Anglong LAMPS atum ta ning chibinoi. Sang kethan abang jongsi ingtonte pute neli ke media ponsi neke sang kepi arni nangdunji neli ke. Media cheponji neli ke. Lapen hadak pala ta ne cheponji. Inut along lin pho long ma longle ma, lake a-LAMPS tin na inquiry ji neli lake. Neli pen masi inquiry po lake. Sang kepi arni. Neli pen masi inquiry po lake. Sang kepi arni neli dodun dunpo. Inut along lin pho long ma longle ma. Lapen kopi pusi kethan ma neli arjupo. Lapen latum aphan nangkon konat a-circular lo. Konat aron pensi labangso sang than nangpaklang thek nangpo, jong nangpaklang thekthe pu tangte. Labangso LAMPS, Labangso dealers aphan ke ingkirlap nang. Neli puji abang ke lake. Lake aron do lake. Lapen alangtum aphan kethanji authority mayak kapipe latum aphan. Lake alangtum authority pipe alangtum aphan, authority pipe latum aphan. Jongsi alangtum aphan authority pi pulo tangte, nelitum lake court along ta chedan nangkok, aron along chedan nangkok, law ateng pen. Itum ke law ateng pen. Ne apharman sanglin phone nangpilo, ne komat lin ilin si pinai kopi aron lo lake. Te kopi akerap lo ke, keduk aphan kerap aron lo ma lake ante. Lasi lahai asai ke lake Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong lake. Ke lason amni masin golden men ke-i herak chumimi. Lapen halatum research damlo ma, rong damlo ma ante latum. Rong kopilo kedam. Non Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong kam keklem pu di. Amena constituency along lang kejunji non ta langhe alang chinglu nangbom lang. Puke Jal Jeevan scheme ta do, lapen water supply scheme ta alangli long, nelong lata data do. Adata do. Alangli ningkan 11 keklem angthek lo ma la je Bithung, Dongkamukam, ward kopi a-development lo ke. Tuliram Ronghang ke langtuk alang pachini tong development puke hok damlo mate. Hala ke kitab ketok pi adum ta. Ili arju nangkok non lahai alam. Rat atum ta itum arju nangji. Ilitum asomar ta mesen society along dodunji pulote itum anuttin ta responsibility do. Seta Tuliram Ronghang laso ting del. Jongsi itum hamphang aphan kepameji pulo tang. De nangke la amuka party, amuka party pu pavedet nang. Athe government scheme. Lake Tuliram Ronghang apo akhi kali lake. Council along akoror akoror nangkele ta Tuliram Ronghang apo akhi kali lake. Lake Karbi Anglong arat akhi lake, Inglong aso arat akhi lake. Ningkan isi along 1000 crore le le noi. Lake Karbi Anglong arat akhi lake Tuliram Ronghang apo akhi kali lake. Neli puji abang ke. Jongsi alangli apo akhi pulote nangpaklang neliphan non. Si lason amni si golden men ke-ir. Therak duk neke. Lapen hala alangli along arjapdun prong adani neli arju ingtung lang. Nanglitum jongsi la-an akethek pute rong damlo ma. Rong bang ko-ansi pini patta kelonglo. Hala bang arjudun thai nanglitum. Umserang ason, Chinthong constituency. Puke Meghalaya pen minute 10 ta kelelo. Hadak Edon erong along 86 house do. Dei. Lapen erong abangke pilo 44 house do. Sakuri kelong, boreng avarsai kelong inut avelang. Karbi Anglong aningkan nang sakuri klanglo, boreng avang hoi klanglo. Pilo Chinthong asor klem un-e pu tong kamatha mante. Chinthong asor klem aning hangke, Chinthong asor neta sakuri long pute kamatha do. Tuliram Ronghang adon atum del sakuri klem kamatha kedo kali, ha Chinthong Umserang arat ta kamatha ajakong do ke, people atum aphan pipedet kente. Halo ne karju kangtung abangke. Lapen rat atum ta itum akilu abang chepaklang nangnelo. Jongsi nang ta society hamphang aphan pame pute lahai asai ta klemtha. Lapen alangli along kedunver atum aphan ta matha nang. Non de, ningkan 11 angbong lo ta. Tuliram Ronghang ke chiri suri hini ta ho ko-an ne town along ta ko-an ne ke land patta dolap. Seta Umserang Meghalaya border kedo atum aphan pini ta land patta pithekthe la. Te mo arnisi Meghalaya soroi nangtum land patta nanglo pu tangte. Pilo chethakpo. Voter list ke lake majok ra voter list kedo pu. Seta nangtum permanent land patta konatlo pute arjupo te pilo chepaklangpo. Pilo chepaklangpo ke ante. Voter list chepaklang chotong choi ma. Aadhaar card chepaklang tok choi ma. Lapen PAN card chepaklang tok choi ma. School document chepaklang chokche. Permanent ke pilo pu tangte land henlo. Land patta pi pulo pipedet khatum border atum ha. Tuliram Ronghang amena suri do, chiri pharo hini ke land patta chipi un seta hala dak arat aphan pu land patta pipedet ke. Pi pulo pipedet ke. Lahenlo karju nang. Puke Meghalaya asor nangpetlok puji. Meghalaya asor nangpetlok longle nangchilok pu. Longle nangchi nangkok-i. Hala dak kedo arat atum aphan permanent solution pilo land patta ta pipe non ta. Pi pulo itum a-Karbi atum chesong ahiret kente. Itum anuttin ta khei aphansi karjaplo, neta khei aphansi karjaplo, khei aphansi karjaplo pu. Te lahai kesung le pulo arjapdun hai abang de. Tuliram si Karbi Anglong ningkan 11 Tuliram Ronghang keklem ke lake rat aphan kapachobai kapamanghu. Thangta ave Tuliram Ronghang lake amena development si klemchot. Lata komatlo development longlo. Ne an tuve ta chethanlo solang. Tuliram Ronghang non Karbi Anglong development pulo. Koson development lo? Non nanglitum chinipo, Langkung Habe komatlo ke amalik ke? Jadov Computer. Jadov Computer. Alangliphansi tangka ta pidam nangji, sabiji alangli song enam nangji. Jongsi Tuliram Ronghang atum la-an jongsi chari thekthe pulo tangte, council pen chari thekthe pulo tangte, nangtum anghoi pechi-o lamoi. Lahai jongsi manage thekthe, klem thekthe pulo tangte council ma nangtum chi-o bomoi. Kethek kalilo. Kethek pulo tangte council si ladak pinangpo ke. Dak employee papat melo gente. Tax longpo council atum, tax longpo tangte employee batpo. Dak chowkidar dopo, dak kilopo kelang, kirim kibi atum ta dopo, dak manager dopo. Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak ta catering thikdet non. Karbi atum non catering thekpikpiklo. Kitun kedang pen chenglok kirim kibi. Di, bang han kiru kethai thekpikpik dolo. Karbi atum longpo employee. Non ke bang aso si ako dak langlongthu. Kachesong ke laso stadium komatlo abang ke. Hala song throk atum si vanglo. UPDS atum si vanglo. Non akam apilo hala kecholong apor ke bang ansi pichu. Te koloson si development lo ke ante lake. Lasi development ke lake Karbi atum kali. Jadov Computer pipedet ta un ke. Non sa be computer ason dolang. Kaprek kaprek thekser thekser atum ta computer klem thek atum dolo ke ante. Jadov Computer deklo ma kethek ke, Karbi atum thekthelo ma ante. Tuliram Ronghang Karbi atum thekthe pusi chepaklanglo ke non ke ante. Jongsi Karbi atum thekpikpik chepaklang mate Jadov Computer aphan obo bra, be computer ason kaprek kaprek computer atum kethek atum dolang ante. Latum aphan pinoi. Karbi atum plangpo, employee te Karbi atum si longpo ke ante. Non ke lason kali, bang aphan si kaita kirung. Lasi Tuliram Ronghang ningkan 11 alam mulo lake. Lake neli ke akitab tokvek lake. Neli mena si tokvek lake. Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong keklem alam mo ke neli tokvekpo lake. Lake nangtum pini media along si nangpachini lake. Tokvek neli lake. Lapen dothulang non. Sakori. Muhet ta neli ero elong adim damlo. TET ta hini ta pass laplo. Pini ante alangli isi along ta go la TET a teacher ta longdunde lang non ta. TET a teacher longdunde non ta. Ante koson a TET ke pass lo, pili ali dolang ante. Alangli pulo mentu si longpo ne kechonghong thu onglo pu-an thula. Te lahai johan pilo TET ke pass ali dolang ma. B.Ed ta alangli complete lo, M.Ed ta complete lo. TET ta hini pass lo alangli. Seta pini ante alangli aphan sakori pipe lang hi. Te komat aphan kelang ke. Tuliram Ronghang Karbi akhei aphan development keklem kali. Tuliram Ronghang ke hai ke itum inglong aso aphan klempi kali lake. Itum aphan nangkechenek masi sai klembom. Aphi itum akhei aphan nangkepajutlut ji atovar si non itum aphan nangponbom. Lasi Karbi Anglong along ta cherok tok seme chere si keme Tuliram Ronghang ke hai pen. Alangli aphi jongsi dunbom lang pulo tangte itum jutkok-i. Non Karbi atum de, to eta chethanlo, lahai alam chethanlo. Netum chethanlo. Neta ningjebomlo. Non BJP along kedo Karbi atum saidelo. De. Halatum ta contract choklemdunlo. Bill longle. Kelong komatlo? Jadov Computer, Class Corner, Hanuman Bhandar, Sri Mongol, Joint Store atum si long. Lapen Agarwal atum si long. Pusi Karbi atum longledetlo. Halatum ke long longle ta business ta bangve, hodai ta ingtang kring. Halatum apunji pen halatum a fund konat pen lang council pen. Ingpu akpo latum pensi dak pensi bostu paponpo council atum. Ba income ilongbomlo. Rat pen le kelong kali ke latum. Tuliram Ronghang mane council pensi kelonglo gente. Seta non Karbi atum abang ke a lakh, a crore helvelo, lakh 4 lakh ke bana atum bill longve. Ante itum Karbi arat atum riso jangphon keklem pilo ma alangli. Alangli development lo ma alang ningkan 11. Lapen Karbi Anglong ke corruption abang ke dopik lake. Lapen APHLC lapen Assam government nangchelarlo pulo tangte Indian Alliance mate Regional Front jongsi nangkacharilo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council lake netum inquiry bivek lake, CBI inquiry dovek nang. Athe la-an a crore aphan ahok Karbi arat aphan kepasung, Karbi arat atum non kesung keduk kephonang apot Tuliram Ronghang pen non team Karbi Anglong atum lake CBI inquiry padovek nelitum ke. Lake Assam government pen lo lapen council along. Netum jongsi council nangkachari long, netum atum jongsi non MLA kehai dunlo pulo tangte MLA atum asi tangte papudetpo. Je Karbi Anglong ke Inquiry committee binangji lapen CBI inquiry padovek nangji pusi nelitum ke lake kehang padopon pu lapen klemvek pu lake. Athe Karbi Anglong ningkan 11 Karbi atum duk sung phonanglo. Sakuri kelongle pen rong asai, job card kelongle, job card amen pen rong keplak, nangke APHLC, nangke ASDC, nangke Congress pu keplak, lahai abang ke nelitum inquiry nangkokpo. Lapen job guarantee abang ke Tuliram Ronghang ke failure lo, pithekthedetlo. Hala job card abang ke rong aso atum aphan pithekthedetlo. Lapen hemso amen pen, hemso amen pen rat along tangka kerung abang ke ington nangpo. Nelitum abang abang ke. To, pini abang pulang. Isi lam arjang tum, maka jong nangli kaningje do, Langkung Habe Town Hall ke Hemphu ke Yadav Computer pulo. Tangte Yadav Computer komat abang pulo? Yadav Computer pulo tangte lake itum amonit kalilo gente lake. Karbi kalilo gente. Inglong aso kalilo gente. Non isi Agarwal, Hotel Hambi, malo gente, Hemphu gente. Agarwal pinak lo gente. Lake ha abang Rajasthan pen lo, Bihar pen lo. Itum adet ke lo. Ako isi alam he. Tuliram Ronghang pi apotsi lathon pinangkok pulo tangte dak ta itum Karbi atum kachini. Te tangka. Tangka. Lasi election ke tangka kali. Itum amonit si kangvai ni. Laso amonit me ma heno ma lasi kangvai ni. Tuliram Ronghang election thurunpo. Tangka eneng ke komane Yadav Computer, Joint Store. Lapen komane Sri Mongol tho Hanuman Mandir pensi tangka vanji. Anke latum ke contract bill longle tame longpo latum ke. Non isi alam lo, medical along sitame Surjya Rongphar akhei tame tangka vanji ke Joint Store along pensi vanpo, Sri Mongol along pensi vanpo. Ma komane hala Yadav Computer along pensi vanpo, Agarwal along pensi vanpo. Karbi atum pen le vanji ke lo ke. Karbi atum na finance dun atum do gente, pi apotlo latum along pen pipedet ke. Ako punangpo, sir, tangka thok nangne netum dolo punangpo. Lapen Tuliram Ronghang ta pulo tangka thok nangne, nanglitum tangka enlo pulo tangte itum development klem un-edetpo. Lason lo mati di, lasonsi development abang ke non development, isi pajutkoklo development dolang hadi. Telehor adolong along. Hadak neli kachini report ateng pulo tangte 2015 si labangso dolong aphan sanction lo. Statement enlo, sanction enlo. Council package pen lo dei. KATC, KAATC pensi a package lo. 4 crore ko-an lo ho? 10 lakhs. 2 crore 5 lakh ke already sanction lo. Te sanction ta pini anta kam keklem theklonglelang. Nanglitum media atum damra a photo namdet choklo. Telehor adolong. Puke Bithung constituency lo, puke hala pilo po Mongol Sing Timung constituency lo, Hamren constituency lo. Mongol Sing Timung aman lo. Ante halaso dolong arat kachis Sai pipedet ke ante. Ako Karbi Anglong delang bon thengpi dolong dolang ke. North East along lapen Assam along ridam-et ta itum theklonglelo thengpi dolong ke. Thengpi dolong ridam pulo tangte West Karbi Anglong dam nanghelang lapen Nomati constituency along ridam te longdam helang. Seta North East angbong lapen Assam ke thengpi dolong nahok dolong damde. Lapen laso alam cheparai ke Congress kachari bom government ahutsi labangso kene cabinet along chepass je Assam angbong ke thengpi dolong ke kimlonglelo pusi chepapass ta Karbi Anglong ma kimdetlo. Neli chini nang halaso ahut ke Tarun Gogoi alangli Chief Minister dobom ahutsi labangso cabinet along chepapass lo ke, assembly along chepapass lo ke. Seta non abang itum Karbi Anglong dolang. Lapen inut asongjapo contract choklemdunlo, thengpi dolong tho lata. Thengpi dolong choklemdun pen pini anta bill longlelang. Ningkan throk soselo, alangli ahem arir alongle phelang, bondhok pine chipi-et non anta bill longlelang halaso choklem ahut. Non anta bill pipelang Karbi atum aphan. Kachinek kalilang ma ente lahai atum aphan. Jakong paboblo gente, lahai osomar kosonsi IAS, IPS kemanpo mati, kosonsi doctor, engineer kemanpo mati. Lake Tuliram Ronghang ningkan 11 alamo lo lake. Lasi ningkan 11 alamo ke neli dele paklang nai kali. Lotok thek atum ta paklang nai. Ahok alam ra aphan thanthe pusi kosonsi chinipo mati. Kosonsi chinipo. Lalo. La CEM Tuliram Ronghang ningkan 11 kechok aketak ketok do. The Golden Man ko. Kopi apensi Golden Man pu alangliphan ke. Neli ke komat abangphu si labangso ketak ketok lo nangli pachini ma? Ketok abang ta langle lang hon neli puri helang kitab ketuit theklok he. Seta neli ketok thon pudet pode. Amen. Ketak paklang. Paklang neli non mana paklang pedat po de ho. Ma paklang nim ho. Kitab komat tong tok ne ho lang dena ho. Ketok abangphu aphan ta arju de nangkok. Alangliphan ta arju nangkokpo, The Golden Man pu alam alangliphan si pulo hedi. Bhoben Borua kehai aphan ta neli arju ingtungduklo. Jongsi ahok Karbi a-society aphan alangli pamengtung, Inglong aso society aphan pamengtung pulo tangte, alangliphan neli isi a-documents pidetpo. Neli mobile chevan chuthedet ho. Isi along hana ketok do de. The Council Karbi Anglong self, kopine rules abangke failure pusi dak tok do de. Kopi pusi failure pulo? Karbi atum keduk ongsi Karbi Anglong mangtan lo kepacharli amen pen bidun nanglo. Hindu family hemsi bidun pusi la along ketok. Inut thekser abang puni la amen ane deng. Lapen alangli kipulo je la-an si keduk lo, oso oso ha ningkan pho ningkan throk pensi ponpon puke, so-arlo little girls pusi dak tok do. Neli nanglitum aphan non nangpidetpo adap tata. Nanglitum laso ateng pele paklang oi, lale nanglitum paklang oi. Golden Man kopi pusi ke nema. Alangli research ke 2018 si research laso. Research nang-elo alangli mang akethe ta arlu-elo. Lasi halabangso research klembom hala alangliphan ipu pilo. Karbi Anglong ke neli laso research klem nangli komatlo porhipo. Alangli research keklem sot pilo. Muslim sab atum aphan, lapen itum Inglong aso Karbi atum aphansi alangli keklem. Si Karbi atum ke lo porhi selet pu alangli nangpudun. Lasi laso alum hipu nangpilo la research klem, pilo nangli longpo pusi pudun tu. Te lason pulo tangte kosonsi laphan Golden Man irmane ke lagi mang chuak lo. Si Bhoben Borua kehai aphan le chingki tu. Alangliphan. Tangte CEM Tuliram Ronghang aphan Golden Man pu ki-ir ke chokche pulo mana? Neli ahin mate lake chokche pusi pu nangkok ibo. Jongsi Golden Man pulo tangte ingcholi me ekdom doilor ni mati ke doilor pu ta kalidet ho. Karbi Anglong kolor so si ke doilor theklonglo pu ta. Non anta mat plaster lang. Tovar ave. Lapen keso chelang hem ave, ansi nangtum ta theklongpo. Borpung Tarapung na Fourier chujoklo. Hospital chiponji aphan ta tovar ave. Kosonsi lake chithedet ponte. Golden Man pidam lake chokchelo. Koson mesi Golden Man ki-ir dam ma, kosonsi alangli klem. Kopi klem ne labangke, amena aphan chiklem lake. Amena le aphan klem, amena longle apatta klemlo, kache construction amena chinlonglo, alangli family atum longle apre apre cherailo, lamte klemlo. Laso aphansi Golden Man ki-ir ma pucholo. Seta lake neli Karbi Anglong e Golden Man pu ki-ir abangke lake neli therak thuduk. Neli abangsi therak thuduklo. Rat atum koson dong matha ne. Seta rat atum ta abangke thek atum therakji. Kethekser atum ke. Halatum abang pilo. Tuliram Ronghang kehai aphan laso amen irpo. Alangliphan ilitum ale choi-nipo. Alangli laso kitab ki-print ke lake council, autonomous council aphan pensi ho. Amena ponji pen alangli klem kali latum ta bang kere do. Non Dhorom Sing Teron kehai sitame jiman kitab